Lolahu sabbu babbaxxinorichi hee'renna makeenu gedeerichi deaa doogooti yaate, mitiinsitaa doogooti. Hattee mitiinsitaatera xa muli saate kawaanni seekkeennanke dancha coyeeti, dancha limaateeti la'nanni hee'noommo. Baxxinoricho la'nanni hee'noommo, barru kiiro lexxanna la'anni noommo, hashshu kiiro lexxanna la'anni noommo, biroti woleti ga'anta wole la'anni noommo daafira dancha coye calla la'nanni hee'noommo hakkuyi kawa. Doogaancho harannoha busha loosawo manni giddo hee're qaxxa'aahu konne shuqunnita giddo fulanota laeemmo. Muuze gatenke noota haa'ne hatteera xaqqa'minanni hee'noommo. Lowo lawuxe la'noommo yaate hakkuyi tini doogo fa'namate kainohunni. Hawado gananno wote lowo cinqate noonke. Oosichoho, saadate, ninkera fulleemmote lowo cinqate noonke. Mito wote xissammoha, mito wote ilate aana raayinoha haa'ne ha'nanni wote lowo cinqate no, lowo qarri no. Motore fultaa gari qarraho, makeenu ampulaanse daggaa gari qarraho. Xa kayi Maganu barrasinna yannasi abbeenna godowii noota ilateno xiixantuta wodanu jawaatte ka'e ampulaanse dagge haadheenna massinanni qarra konne gantoommo. Dikko dikki'rate, magansi'rate ha'neemmo wote aye baalira xa salaame afi'noommo. Doogonke woyyiteenna salaame afi'ne salaamete doogo kaxxine ha'nanni hee'noommo. Tini doogo albaanni dinoote. Kageya hee'nummo saate aweeti yineena aweetoota umosi la'ankehu noohu dino. Kawiinni moyichu fule oosicho adhanna saada adhanna qarramme hee'noommo. Katamu kayinni katamaho yinanna su'munniiti hee'raahu kageeshshi geeshsha lowo qarri no. Kowiicho daye mooraanchu kowiichooti, manna ganaahu kowiichooti, zarafaahu kowiichooti. Xa kayinni Maganoho su'mu maassamona quchumu kalaqami kawa doogonke togoota ikkiteenna sasu mannu lamu agani kawa noonke millimillo unkaan ispaalte loosantino gara aleenniiti Magano galaxxine hee'noommo. Xa dayinohu gashshootu tikikkilete looso loosayi nooti anera lowo geeshsha leeltae. Ilaancho xa tenne doogo ha'ne ha'ne yiniro hiiqqamme goonfayite. La'inanni heedhinoyi konne alba badhee leellawo bayichi alinni daannohu lolahu mannano saadano adhe hare gudawo. Xa kayinni doogo tajammartu kawa ilaancho hare haare abbawo makeenu xa tenne ampulaanse sa'e hadhe abbitawo. Inna lowo qarri gatino yaa yeemmoti heedhaae anera. Tenne doogo xa kawiinni fushshine ooso rosu minira soqqineemmo woyte baajaajete soqqineemmoti doogo fulteennanke xa Magano galaxxine hee'noommo. Xa konni ka'irano qeelameyonkekki coyi qeelame angankera sa''ara mangistenke fii'ne assitaanke. Xaphooma tonaa lee pirojekteeti minxoommohu. Tenne hananfummo woteno duuchu manni mayinni loosara tenne abbaano dirrisaano yitaati hibbo ikkinonsari massagaanono no, ledo'ya paartete noorino qineessaanono mayinni assaraati yinanna kayinni Maganu kaa'leenna halaalunni hixamanyinoommo daafira tenne soorro abba dandiinoommo. Tonaalee pirojekte la'inayiti istaadeeme lame mileenenni loonsoommote, lame loottenni bande harancho yannanni seeda yannara huxxise baalu diigameenna wedellu tasfa mure hexxo murte saada hossaaha dikko ikkinoha konne baala soorrine lame mileene calla gudino woxinni tenne gatamara dandiinoommo. Kobilistoone wona la'inayiti tini seeda doogo mitte kiiloomeetireti mittowa calla nooti Guraanna qiniite lolahu gadawi garinni nooti tenneeti assakka'noommohu. Shoole bixxille onte mileene calla ikkaahunni tini umise wolu ragira qolliro sette mileene meddi yaa dandawo birrinni ninke kayinni amanyootu amaxxine siraatunni noonke woxe shiima kayi garu amaxxine harunso kaajjado assine hala'ladooti looso loonsoommohu. Xaxarete doogo lemiina lamala kiilomeetire fannoommo, fiinoommo. Tini lemiina lamalanti kiilomeetirenni lemoo kiilomeetire ikkitaati xaxare uddidhino. La'inoyi gama wona boodere la'ne makeenuno tayisa hoonge agurre hingoommo. Leente qawale olluubbaraati taassaawe assine loonsoommohu. Kunninni lemoo kiilomeetire ale ikkinoha xaxare uddisiinsoommo. Gatino loosi lende mucci assinanniri aantete loonsanniri noowa hee'reenna xa daganke sabbunni gattawo deerra lowo looso loonsoommo yitaati noonke. Tennerano maashinete karaayya'ne sase agana wo'ma giddonke heedhe 200 saate ale giddo heedhe loossawo gede assineenna kincho diriirsateno bushshu looso loosateno kunni garinni loonseenna soorro abba dandiinoommo. Tini addaraashe taarikaawe addaraasheeti Bansira. Hakko daafira tenne addaraashe aantete ninkerano qirsete. Kunni kaiminni yizetese agurtukkinni woyyaabbawo deerra woyyeessine kunni garinni xa biiffino garinni gambooshshe assa dandiineemmo deerrinni baalare woyyeessine loosiisa dandiinoommo. Kuni la'inannihu giriineeriyuno ise akaaleeti. Giriineeriyu paartenna xiggenu paarte huxxise jammarre kunni gari loonse onte xibbe kume ikkinokki birrinni shiimu woxi kageere baala assa dandiinoommona xaphoomunni tonaalee pirojekte 15 miliyoone ali woxinni Maganu kaa'leenna garunni amaxxine irko harunso hashsha barrita assine Teyo la'inanni deerrira iillishi'noommo. Maganu kaa'leenna aantete roore injo heedhunkero kawii roore loosa dandiineemmo yitaati noonke. Konne looso quchumu loosi wote qoqqowu biirono ninke biirote gede 2 bixxille 9 miiliyeene woxu irko assinoommo. Ayirradu qoqqowinke pirezidaantichino addi 9 miiliyeene irko assino. Xaphoomu quchumu 15 miiliyeene ale ikkitaa fulo asse loosinohaati la'noommo. Xintu latishshi loossa calla ikkikki quchumu latishshi loossa baatto shiqishate widoonni quchumu pilaanete massagamawo gede assate quchumu co'ichimma agarsate loonsoyi loosi hala'ladu loosi noo quchumaati kuni quchumi. Lawishshaho moola ishine hunnayiha woyyaawino gari woy zemenaawe ikkino gari hunnayi gede umisi giddo e'e tiraaktere heedhawo geeshshaati harinohu. Tini yaa wolu qooxeessira dancha lawishshaati. Quchuminke giddo noo waano qoqqowinke giddo noo quchummano wolootuno Daayye quchumi lawishsha adhite daga beeqqaano assite loosa dandiinayita. Daayye quchumira noositi eo shiimate. Kayi daga beeqqaano ikkitawo gede assatenna shiima eo garuyi horoonsi'rate lowo looso loosino diro ikkasiiti ninkeno la'noommohu. Biirote deerrino techo la'no assinoommo towaanyo gobbaanni quchumma noo deerra 2013 maarote dirita affetsaatsemensa keennoyi deerra fushshinoommo. Woyyaayo deerra noo quchumma giddo Daayye quchumi hakkuri giddo gaamamaataati la'noommona. Wona ledo la'nummonte gede istaadeeme hala'ladu deerri loosante horo aate deerra iillitinota la'noommo. Quchumu konni deerrinni tiro oye loosino loosi addanko hagiirsiisaahonna naadisiisaaho. Hakkii sa'neennano hala'lado doogga la'noommo quchumu giddo loosantinota kobilistoonete loonsoyitano haaro doogo fanneno kinna tungoyita lemiina lamala kiilo meetire geeshsha ikkitaata la'noommona tenne harancho yanna giddo kageeshsha loosse kalaqqino injo safote latishshi widoonni lowo geeshsha addanko xaggeeffantayite. Noo woxe horonsidhe woxu aana egennonsa aanaho ledde surrensa loosoho qixxaabbinote konni katami massagaanoti. Beteley katamu kantiiwichi surresi dagate xa'mo qoltaate loosoho qixxaabbinote jeefisate aqime wolqa afi'rinotaati leellishaahu. Wodiyaawuno hattee istaadeeme tewo la'nummo deerra iillitaa gede asse egennonna woxe gamba assine Hizbe mobilaayize assine hizbe kakkayinse hizbe kaa'litannoha mangistete shiima woxe hizbe aanaho lende aanaho egenno lende gulbata lende loonseenna togoo soorro dagginotaati la'noommohu. Loosiro isiti togoolla woxe soorro heedhaa yineemmotaati uminkera dhagge ikkinonke. Loonsiha ikkiro soorro abbinayi qarqara qayyarrayi woynim soorrinayi limaatete dira qole qayyara dandiinayi qayyara dandawo manni hee'riha ikkiro aye akkaweno soorra dandaataati la'noommohu. Ani konni Daayye katami hizbe hawalle hagiidhitiri yeemmo. Layinkimeeshshono Daayye katama quchuma gashshitaano massagaanono lowo geeshsha galateemmo. Kageeshshi looso mittu dirinni shiima risoorse woy shiima woxe shiima jajja gamba assite aanaho egennonsa ledde gulbata hizbenniha aanaho lexxite hizbe milli assite kakkayisse qoteho uurrisidhe geeshshi looso loossinohu mittu diri giddo woynim lewunna lamalu settu agani giddo loonsoonnihu konni diri loonsoha ikkiha ikkiro qaxxalle mittu dirinna lamu diri giddo konne katama kawiichii sayinse soorrinayitaati laoommohu. Ninke woroo hinge ninke irkinsummorooti mangisteteno lowo coyi qinaawaahu. Ninke irkisa hoongummoro, ninke hedo aa hoongummoro, hasaawe beeqqa hoongummoro mangisteno assite affaakki daafi ninke mangistete badhe ikkine assitawarira albaanni togooti yinayi kullayi kaa'la hasiissaareno kaa'linayi mangistenke jawaattawa gede jawaachisha hasiissaanke yeemmoti heedhaae. Xaano daganke galati deerra loonsoommori dimarino. Shiimare assineenna galatinsa jawa ikkinota, irko ikkitinota hedote amaaletenni, woxuyino wolqatenni ledo nootaati kayissaahu. Tennera dawummo yannano loonsayiri hoogita mangistete loosaasine gamba asse hasaawa assoommowa calla ninke woliri gato layinki uddanonke giddoodita mitte gatisi'ne mitte uyneemmo atera latishshahona qotikkira hee'noommona jawaatite hakkuyi garinni mangistete loosaasine qote'ya uurriteenna dayino gumaati. Dagano Quchumaho noo teessaano, jajjabbu annuwi, dureeyye kunni gari ledo ikkite halante, mooraale ikkite halantino daafo dayino gumaatina dagano hagiirraamma ikkase kayissanno. Kunninni dagate wolqanniiti anino hagiidhoommohuna. Biirote deerri mixi'noommo mixo konni diriti duuchante quchummara woyyaawino garinni gumulloonnihano ikkiro Daye quchumi kayinni roore woyyaawino garinni jeefisino. Techo assinoommo towaanyo la'noommorinni aantete ninkeno irkisa hasiissaankeri maashinerete irko assa hasiissaori wedelloho loosu kaayyo kalaqate konne quchummate loonsi loosinni uminsa assiteyo sharro loosameyorino lende aantete kuni qooxeessi lolahuyi gawajjama qooxeessi la'noommono togoo loossa konni 2014 maarote diri mixo biso assine qoqqowu deerri biirono mixose biso assi'ne mixi'ne loonseemmo loosi noota la''a dandiinayna. Xaphoomuyi konni quchumira loosamino loosi daga beeqqitawo gede assine ha'noyi harinsho, quchumu umisi xukinni woyi wolqayi harino harinsho, biiro irkissino irko horoonsi're massagaano massagate qeechansa fultino gari xaphi assine la'niha ikkiro wolu qooxeessirano qoqqowu deerri dancha rosicho ikkaaricho ikkinotaati techo la'a dandiinoommo yitanno hedooti heedhaaete. Sidaamu qoqqowi mootimma pirezidaantenke kalaa Desti Ledamohu Daayye quchumi latishshira jawa waaga kaffalino, hattee likke qote'ya uurre hasiisaawore woxu kaa'lonni irkisino daafo kuni gumi daara dandiino. Sidaamu qoqqowi fayinaanseno hakkuy garinnino saino woxeno garunni sayisseenna hakkuy gari looso honsiinseemmo assitino. Sidaamu qoqqowi quchumunna konistiraakshinete biirono hakkuy gari xaxarete doogora uminsa maashine amarrattinoha hasi'nummo deerri tuqqineemmo gede kaayyo kalaqqe lame bixxille onte miliyooneno birru uyitinohunni ninke woyyaawa garira qolle latishshaho dagate injaa garira horoonsi'noommona kunni garinni jawa loosooti loonsoommo yitaati nooe. Konne Daayye katamira loonsanni loosi wole Sidaami woradda katamirano togoonni lede leda hasiissanno, daggama hasiissannotaati dancha temokkiro ikkinotaati laoommohuna wole akkaaweno konni garinni katamansa uyinoonsa risoorse shiima seekkite quxxebu amadde dagate wolqa lexxite dagatewiinni birra mobilayize assite kakkayisse birra assite wolewino togoo garinni loosa hasiissanno yeemmoti nooe dancha lawishshaati. Konni katamiri giddo looso loonsayikki gede guficho ikkitinoti mitte maabiraatetena, maabiraate loosantunkero siraatunni xaqqa'mineemmo gede assininkero lowo geeshsha danchaho. Albiidi assaraare minaalbaati tenne giddo nooro fattashshine ka'ineentinni biddi assenke. Baalemuuyyu maabiraate giddo xaqlaalla Irgaalame marra honseemmo yakkoye ninke. Maabiraate ayinewa noo serratana mitto dianfayi ninke adda Irgaalamete marriro. Mitto beeto Sidaamu giddo dafatto. Halaafinate hoogeennaati assita noonkehu. Hakkuwa pirojekte leddinankeha dikkinona harunsite noota jawaachinshenke wolehono uuyye shiwo ledde chaalaho geedinoommonne wolewa ikkitaate aqime heedheenna tenne killile adhinoommora giddonsa afulloommora dhiibbate seraatanyu assa noonkena hasaawinseno anfoommo gambaneno anfoommona xa ki'ne kaa'litinankenno torkete uuyyenke tiinotine ko wolu woradino insaralla uunayina qasiisammayikki gede serraatanyalla duudhe nooge silxaanenni killil'ne giddo noona yinoommo. Bire wocinni afi'noommo pirojekteeti. Afi'noommo ki'ne saeo ninke xa coyi'neemmo dino. Ki'ne sa'ne boroorrame giwammeemmori dinonke xa wolu manni dinonke. Alba wolu manni afoo fugeenna beembe hee'noommona xa ki'ne afoo hahene coyi'neemmo godowankeeti mundeenkeeti ilamankeeti yine coyi'neemmona tennerano hadaraadhitine tenneno rakkine qollenke. Caabbichu qarri addanko qarraho. Daga beebba kayissino yinanniha dikkitino. Kawiichiti se baxxitinote. Kawiichino lexxita haratto woyte ale higge lexxita haratto woyte kawii baassaho. Xa Cirre marittoha ikkiha ikkiro Cirre kawiidi diafidhaho. Arooreessa marittoha ikkiha ikkiro Hookko marittoha ikkiha ikkiro kawii baasaho. Kawiichitino woyyaabbinote yaa dikkino. Kuni Banxo Gimbo Daayye quchumi industirete maikele ikke kaino. Industirete maikele ikkanno woyte wolqa hasiissanno. Wolqa lowo tiro afidhino. Wolqa nookkiha industire loosse diaffanno. Wolqa nookkiha lowo wedelli no. Kuni wedellu looso kalaqire heeshsho soorre diafannona tenne ledo amadisiisaminohu qoqqowu mootimma deerri amande hee'noommori maati? Mitte aderejajjetete xa'mo higa hasiissanno. Sidaamu umosi dandiitinota caabbichu hajo harunsitawota qoqqowu deerrinni biiro afi'ra hasiissanno. Tennera xa'mo nironni shiqinsheenna federaalete caabbichu horo uyitawo biiro adderejaajete konni diri loonseemmo yiteenna agarrayi hee'noommo, xaano harunsinayi hee'noommo. Bergixi macciishshineemmo mashalaqqe garinni mule gooffeenna tenne hajo mitte mittenta xinqe mitto mittonka qarra xinqe tirtawota biiro Sidaamu deerrinni heedhaata Sidaamu qoqqowi deerrinni heedhaata uurrinsayi yinayiti hedote amadante no. Ninkeno xa'mo shiqinshe agarre hee'noommote. Hawaasi quchumi giddo lame sebisteeshine noonke. Awaada dayittoha ikkiha ikkiro mite sebisteeshine no. Waarra sebisteeshine no. Weenenaata haro sebisteeshine loosiisate carata fushshine gunde hee'noyi. Bansiti xinaate gooffe no. Xa konni haaru diri giddo bejetete injolla maltano mangiste ikkiina umi kiirora amaddeenna loosamano harancho yanna qarra ma gari tirreemmo yaannoha xa horo uyitano biiro ledo hasaambeemmoha ikkanna seedu seeda yanna qarri koye Bansinna Daayye qooxeessu qarri tidhamaahu Daayye qooxeessira sebsteeshine loosate. Silezi konne ikkewo daafira tenne hajono doogo amadde hadhaano ninkeno harunsinanni hee'noommona konni garinni tirreemmota ikkitawo. Wole kayinni tini netiworkete yinanniti alba loossawo maabiraate loosirantayi no. Xa tini netiworkete yinanniti horo konni katamaho dile loossawo. Xa fultineenna koye dawwaltinanni dilo dawwalantawo. Ba'ewo mayira ikkitoro danfoommo. Netiworkete ikkadu qarri no. Addanko yiniha ikkiha ikkiro ikkadu qarri no. Qarruno maatiro tittirshuyi anfoommo. Hajo la'awo manni ledo qoqqowoho noo manni ledo hasaambummo gedensaanni federaalete geeshsha iilline hasaambe konne qarra tirate loonseemmota mixo amande hee'noommo konni diro. Corammayi diru duucha waa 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 yinayi hee'noommo. Dino xa wayi kuni. Mitote ontita mitote leekkita angayi hee'noommo. Konne ikkinohura wayi hajano hadara ikkoyena la'enke wayi hajano. Wayi guddaye kayinni lowo geeshsha qarrisse heedhaanke. Jawa qarra afidhino wayina, wayi daanno'ne yineenna jawa miiliine maddambo yineenna hagiidhinanni keeshshinoommona hakko coyi mayira keeshshi, ruxxi mayira yii? Mootimmayita ikkitinokki uurrinsha federaalete deerri hasaambeenna xinaate harissanni no konni quchumi giddo hala'lado wayi hasatto wonshate. Tenneno degmo mageeshshi deerra iillitino ikkiha ikkiro hajo la'anno manni ledo hasaambayita ikkitannona hamboyi hajo dikkitino tino loosantanni noota ikkitinota kayisate baxeeti. Konne degmo hajo la'aa manni ledo halamme kaa'lammiro kuri tira dandiinanni qarraati, mannu kayisannohu qarru kayinni garaho yitaati nooena tenne labbawo. Fillaago hexaano jawate. Doogo loonse ka'niro timirtete mine xa'maano huneetu. Doogo loonseno mannu minna mi'ne ka'a wote rosu mine xa'maano hatte akka rosu mine hasiisaata leellishayi no. Hatte akkawaare fayyimmate tequame no hasiisaata leellishayi no. Mitturicho loosatto wote mitturicho xa'maahe. Maabiraate duuchanka edigooffino. Wayi duuchanka bae digoofino. Waano qaxxayete baalante akkaara wonsha hasiissaataati la'nanni hee'noommohu. Maabiraateno baalante akkaara poole qanseenna pooletenni iillitawo gede assa hasiissaataati la'nanni hee'noommohu. Timirtete mineno mittetenni shoolete geeshsha mandaratenne akkaawe akkaawete katamu addi addi katamaati kalaqaminohu. Hakkoye addi addi katamira minna minantino, mannu daye wo'mino. Hakkiicho minantino minna giddo ilamtino ilama no. Qaaqquullu iillanno. Qaaqquullu kawiichi kae hakkee la'nummo akkaawe kae wolewa hare timirte tamarate fafinohaati leellishaahuna albillicho timirtete minino hatte akkaawera hasiisaata hatte akkaawera fayyimmate minino agarooshshino fayyimmate tequwaameno hasiisaasaati la'noommohuna xa konni garinni konne hasiisaaha xa e'noyi deerrinni albillicho loonsara hasiisannoha katamu daga ledo katamu gashshooti xaano loosaa ammaneemmo ninke qoqqowu gedeno hasiissawo irko babbaxxitino irko assate qoqqowu mangiste baxxitaakkitaati kawaagi kula saeemmohu.